हुई है, धांधली हुई है। सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट पढ़ ले मंत्री जी। पढ़ते नहीं है मंत्री जी आप सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट पढ़िए पहले, फिर खड़े होइए। बिना पढ़े लिखे बात कर देना ये ठीक नहीं है। मैं ये कहना चाहता हूं मान्यवर कि अगर कुछ नहीं हुआ है तो सीबीआई की जांच क्यों कर रहे हो, पीठ को संबोधित जेल में क्यों डाले हो? सच तो यह है, मैं मान्यवर एपी सेंटर इसका पूरा मैंने नियम के तहत ये ऑथेंटिकेशन ये आपके माननीय चेयरमैन साहब को मैंने एडवांस भेज के रखा है, जिसको मैं कोट करने जा रहा हूं, इसको कोट करने जा रहा हूं। और ये जो डॉक्यूमेंट मेरे हाथ में है वो गुजरात के गोधरा में जो नीट के अंदर चोरी कैसे हुई है, ये वहां भी भाजपा की सरकार है, वहां की पुलिस है, वहां के डीवाईएसपी का ये एफिडेविट है जो मैंने आपको दे के रखा है। और इस एफिडेविट में इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर, डेप्यूटी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस ये कहते हैं कि किस तरह से धांधली हुई पहले से तय किया गया साहब। 7 लाख एडवांस, ब्लैंक चेक, 40 लाख रुपयों का समझौता। आप आरोप लगा रहे हैं डॉक्यूमेंट। हाँ, मैं ये दिया हुआ है, ये दिया हुआ है और उसी के आधार पे दे रहा हूं। और जब पुलिस ने रेड छापा मारा तो लाखों रुपए मिले, कोरे चेकों पे साइन मिला और पुलिस ने इस एफिडेविट में लिखा कि कैसे मामला बना था। बिहार से, महाराष्ट्र से, उड़ीसा से पैसे वाले के बच्चों को कहा गया कि तुम ऑप्शन भरना, आप ऑप्शन भरना, गोधरा का वो सेंटर। टेक योर सीट। द ऑनरेबल मेंबर refer to my name. I listen to debates while I am in my chamber. I have not approved anything you have given to me. One second. If a member thinks something has been given to me and that is approved, I am sure that is not the right logical approach. All that you have spoken on this issue for last 4 minutes will be deleted. I will not allow it. Sir, one second, I have not concluded. Sir, बैठिए. Sir, this is an affidavit. No, don't show it. एक बार बैठिए. Honorable members, many members write communications to me. And before even the communication reaches me, they tweet about it. I privately call a member, please don't do it. Because if you want to get traction in public domain and writing to chairman, give chairman some time. I am available here as much time as I can make available. So I will not appreciate, and the House will approve it, that we must not engage into a situation where you write something to chairman, go public with it. Sir, I will authenticate it. I will authenticate it. No, one second. I will authenticate it. Would you sit down, Ekdam? I got your communication and I found that this approach has to be absolutely discounted. What? Discounted. On what count? Because this is not a house where a member can suo moto say, I want to authenticate. And I declined such a request from the Treasury bench. I said, a member cannot say, I authenticate. You will authenticate only that which the chair says. If members suo moto start authenticating, how that can be done? I'm saying I will authenticate, sir. No. Whatever I am saying, sir, No. whatever you say to me, I will authenticate. Whatever No. you say me, I will authenticate. No. Whatever I am saying, I will authenticate. No. Whatever No. you say, I will authenticate. One What second. other way? One second. If I have authenticated document, I am mentioning in the House, Take your will seat. I be deprived of my right? Take your seat. An issue was raised, and it was raised impactfully. And the issue was raised that a matter of the state cannot be agitated in the House. Suniye. I know. Just have some patience. And Jairam Ramesh had taken that matter in a very serious mode, having written 3 communications to me, signed by 3 honorable members,